Ok, þetta er ekki hvernig að byrja þetta. Skrítið að vera einn að tala við myndavél inn á baði. En núna er vika síðan litla skvísan kom í heiminn. Það er akkurat sunnudaginn 18. apríl og hún kom 11. apríl fyrir settan tíma eins og hún var búin að lofa okkur. Og í dag er svolítið stór dagur af því að hún ætlar að hitta Sunnefu frænku í fyrsta skipti. Og ég fyrst er búin að pæla mikið í þessu, hún hlýtur að þekkja röddinn hennar sjúklega vel af því að hvað ætli þessu margir klukkutímar sem ég og Sunnefa höfum setið og talað saman inn í stúdíói og þegar vorum að gera aukaefni og eitthvað og meðan hún var í bumbunni þannig að fyrst og börn þekkja raddir úr bumbunni þannig að ég held að hún hafi þurfa bara já, þessi komin en ég ætla að leiða ykkur að hérna fylgjast með og vera með í að sjá þær frænkur hittast hún er sofandi eins og er og ég á bara að koma sturtu en ég þarf að fara að vekja hana og gefa hana að drekka og klæða hana í föt af því að hún er að fara að fá heimsókn við höfum að reyna að vekja þessa snúlu hún þarf að fara að klæða sig í föt og gera sig til fyrir sinni frænku ekki? Jú finna ykkur fín föt Já, gerum það. Sumir urðir smá þyrstir, þannig að við erum að gefa henni að drekka áður en hún hittir sinni að frekku. En hérna, ég er ekkert búin að sko facetime á Sunnefu eða sína henni hana á facetime eða nýtt henni og ég er ekki búin að segja henni fæðingarsönnu mína. Þannig að ég er ógeðslega spennt að hitta hana. Og segja inn allt. Svo mun ég koma til með að segja... Gunnar. Já. Það er hann að klára þetta, þáttu hann segja að syngja. Já, ég er ekki einu sinni búin að segja sunnum við fæðingarsöguna. Og ég ætla að gera það núna eftir líka. Og svo mun ég bara segja ykkur annað í fyrsta þættinum sem við tökum upp eftir við komum tilbaka. En ég vona að þið séu ennþá að horfa á alla og hlusta á alla tilbúrstættina. Þótt að ég sé ennþá ólétt í þeim, það gekk grilla fyrir mig, en hérna, en bara gaman. En við komum fljótt aftur, af því að hún er svo góð. Það verður ekkert nál, hún verður bara með okkur inn í stúdíói. En nú má gæta hvað ég spennt að fá hana. Sjá það sem er alveg, ég missa að segja spenningi. Sofnuðu bara. En svo geimfari með þessa húfu. Jó, ertu svona spennt? Ha? Hvað segir þér á þér? Hvað? Ertu tilbúin? Nei. Hæ, þessi. Not. Hún er bara lúlandi. Komdu. Hún er samt svo spennt að sjá þig, sko. Vill þið? Ok, þarna er lítil snót. Sofandi. Já. Það er með brúkgrinn. Hún lítur þannig út. Bara vel töpuð. Komið. Lilla tepus prinsessan. Oh my god. Þú ætlar að fá hann ekkert minni í þátt? Já. Það ekki? Þú voru að prófa að halda á henni. Dónalega verið bara sofandi. Sæta frængur. Sunny frækka. Þetta er Sunny Junior. Kannast nú við þessa rödd, það hlýtur að vera. Ég fórum að tala bara með þessu rödd. Nei, hlýtur ekki. Þetta séu. Bara á það kúra allan dag. Já. Það komum að búfa.
skal bara passa hana strax. Já. Það er ekki bara. Það er bara eitthvað. Hvað er það? Hvað er það?